Alhamdulillah, pada kesempatan ini ulun diundang oleh panitia daripada Haul Abah Guru Sekumpul di Amuntai ini. Jadi ulun marasai jadi tamu, sebelumnya ulun menyambut tamu-tamu di Sekumpul. Jadi marasai, alhamdulillah, mohon maaf apabila sebelumnya waktu kami Sekumpul ada yang kada menyenangkan di hati. Begitu ulun masuk ke Amuntai melihat keadaannya, alhamdulillah ulun teringat akan ada hadis Nabi yang ujungnya itu, "Auda'allah fi qulubil mu'minin mahabbatan." Artinya Allah memberikan kepada hati orang beriman itu cinta kepada orang saleh. Alhamdulillah, mahabbah kepada orang saleh itu termasuk daripada kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban, wala takun khamisan. Dengan mahabbah kepada orang saleh itu termasuk daripada suruh ayat Quran, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Katakanlah, wahai Muhammad, dengan anugerah Allah dan rahmat-Nya itulah, fabidzalika falyafrahu, dengan itulah kita bergembira. Di antara rahmat daripada Allah Ta'ala yaitu mahabbah kepada orang saleh, bukan kekayaan, bukan jabatan dan segala-galanya. Jadi dengan mahabbah orang saleh tadi itu, kita alhamdulillah pada malam hari ini semua jemaah yang hadir ini diberikan oleh Allah Ta'ala mahabbah kepada orang saleh, terutama kepada Abah Guru. Jadi ulun diminta sedikit untuk membacakan manakib daripada Abah Guru. Sebenarnya ulun mohon maaf, ulun supan. Jadi mana bila diminta dibacakan manakib Guru itu karena bincul muha ulun, karena kada cocok sesuai perilaku apa yang ulun selama berguru dengan sidin. Cuma ala kadar. Kita setiap di dalam membaca Fatihah, di situ ada berbunyi, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim." Jadi kita petunjuk jalan yang lurus. Jalan apa? Tafsir Quran, 'alaihim itu ialah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-shalihin. Dengan daripada orang nabi-nabi, siddiqin, syuhada. Dari tiga golongan tadi kita tidak ketemu, tapi dengan orang saleh kita ketemu. Maka alhamdulillah kita haul, menghauli daripada Abah Guru ini kita alhamdulillah ketemu. Jadi sedikit daripada akhlaknya beliau, daripada akhlaknya Abah Guru Sekumpul ulun sampaikan. Sekalipun ulun kada kawa datang. Jadi di antara akhlak-akhlak Abah Guru yang paling ditekankan saya itu hanya dua. Jadi sebenarnya banyak. Jadi satu, ciri-ciri orang aulia tidak pemarah dan pemurah. Jadi dua itu yang sering disampaikan sidin. Mudah-mudahan kita kawa menuruti walaupun hanya sedikit. Jadi cerita daripada sidin waktu itu, waktu ulun pernah dudukan dengan beliau, jadi intinya setiap orang-orang soleh itu, tidak semua orang soleh itu langsung dimasyhurkan Allah Ta'ala setelah wafatnya. Setelah wafat langsung dimasyhurkan oleh Allah Ta'ala, karamatnya artinya banyak dikunjungi orang, diziarahi orang setelah wafat. Dan kalau sidin saat ini setelah wafatnya, orang yang datang itu melebihi daripada waktu sidin hidup. Bahkan di sini sendiri mengadakan haul sidin, di mana yang lain-lain daripada tuan guru lain tidak ada. Yang ada paling di tempat. Kalau ini alhamdulillah guru sudah hadir. Itu waktu ulun teringat kalimat sidin. Lalu akhlak yang perlu kita turuti tadi itu di antara yang apa yang disampaikan oleh sidin tadi, di antara jangan pemarah dan pemurah. Jadi pernah suatu kejadian bahari di almarhum Guru Seman itu bercerita, ulun marina sidin di sini. Jadi di sini sidin berkisah lawan ulun. Jadi di saat tahun 70-an itu sidin mengajar, artinya membuka baca kitab di waktu yang bersamaan di mana ada di situ ada bersamaan waktunya, lalu orang yang bersamaan tadi membuka majelis tadi berucap menganggap bahwa Abah Guru itu menyamai. Jadi dipadahakan oleh tuan guru tadi karena sama waktunya, dipadahakan Abah Guru itu menyamai. Padahal sidin sekadar apa, perintah. Wangil baca kitab ini, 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 ini. Jadi setelah sidin mendangar, maka ini di pengajian, di mik, dipadahakan bahwa guru itu menyaingi undangan, menyamai undangan waktu yang sama. Lalu apa tindakan sidin? Jadi setelah lapor dengan guru sidin, Guru Wangil ulun masih jadi harus itu di waktu nang masih sidin masih di tahun 70-an, 35. Jadi apa tindakan sidin? Istirahat sidin. Istirahat, kada handak balawanan. Kemudian setelah sidin kada mengajar di waktu yang bersamaan itu, lalu sidin ka pahumaan kan, ambil pisau, menembak, menembak, lalu dipadahakan pulang, raja tembak jar ikam. Itu cerita dahulu di waktu sidin masih di tahun 70-an, baru hanyar membuka majelis, dipadahakan urang menyaingi. Tapi apa hal sidin, sidin tidak. Di tahun 90-an, waktu rami-raminya urang sidin awal beterbang, dipadahakan urang macam-macam ini, ini, sehingga sidin dapat surat dari orang itu memadahakan hal ini dengan macam-macam. Ulun ingat waktu itu, waktu ribut-ributnya itu, ulun pas umpat lawan Abah Guru maulid di Raudhah lah. Nah, bulik bersamaan lawan sidin di rumah bupati waktu itu, antara Pak Suhaimi atau Pak Ardan Sabah bupati. Nah, di situ sidin bercerita bahwa sidin dikirimi orang surat, isinya itu memadahakan maulud itu terbang kada boleh, haram ini. Lalu apa balasan sidin? Balas amplopnya itu bulikakan isi duit ya sidin. Nah, artinya orang nang berbuat kurang baik lawan sidin dibalas sidin dengan perbuatan yang baik. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum wa la in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin. Al-Imam Ghazali mengatakan di dalam kitab Arba'in, Arba'in Nawawi, bukan, Arba'in Imam Ghazali, Arba'in Nawawi. Di situ martabat orang beriman itu ada tiga, ada orang mukmin biasa, ada mukmin yang lebih tinggi, ada yang lebih tinggi, khawasul khawas. Jadi ulun ingat waktu itu, waktu Abah Guru menjelaskan tentang tiga martabat daripada orang ini, kalau orang yang beriman itu apabila dicela atau disambati, dia boleh membalas, fa'aqibu bimithli ma uqibtum, sesuai dengan apa yang dicela. Kemudian yang lebih baik lagi dengan diam tidak menjawab. Yang lebih lagi, khawasul khawas, berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat. Itulah akhlaknya daripada akhlaknya Abah Guru waktu itu. Nah, itu di antara sebagian daripada sidin sifat pemaaf dan tidak berlawanan. Gampang Guru Mukti nih, tuan guru dihiri urang nih, kawan bahari. Hah? Ya, gitu. Kedua, pemurah. Jadi pemurah sidin itu di waktu sidin masih menjadi guru di Darussalam, waktu itu dinasehati oleh abah sidin. Jadi setiap sidin dapat syahriyah, artinya gaji daripada mengajar di waktu di Darussalam itu, malam-malam itu sidin berjalan mencari di mana murid-murid yang tidak mampu, dari gaji tadi di sidin kembalikan kepada orang murid-murid sidin nang kada mampu. Jadi tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Jadi itu istilah kaidah orang tasawuf, tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Jadi sebagaimana si ulun pernah mengikuti beliau, mengikuti Abah Guru seruan ke suatu tempat, kemudian sidin alhamdulillah diberi orang rezeki itu banyak amplopnya, tapi setelah itu dipanggil orang, ya dipanggil sidin, ada seseorang yang di tempat itu, sidin julung ini duit, tolong bagikan kepada orang fakir miskin. Itu di waktu di tahun, di kisaran tahun 90. Dan kemudian di akhir hayat daripada Abah Guru mau meninggal itu, di antara kepemurahan sidin itu seluruh bini-bini daripada guru sidin. Jadi bini dari guru sidin yang kawa ulun tahun itu waktu itu terhitung kurang lebih 12 orang. Itu di bulan Rabiul Akhir menjelang sidin wafat, wafat sidin di bulan Rabiul, itu sidin membagi-bagi duit kepada bini daripada guru-guru sidin, orang 12, 50 juta per orang. Nah, itu di antara pemurah sidin. Belum kalau per bulannya, tuh ini saksinya tengah ulun. Jadi di antaranya kiau sidin, nak, bagikan nih duit kepada A, B, C. Jadi kalau sebelum-sebelumnya ada yang 10 juta, ada yang 5 juta. Itu di antara apa, pemurahnya si Hasan ini. Nah, yang terakhir menjelang sidin wafat itu 1/3 daripada harta kekayaan sidin untuk amal khairat. Nah, itu di antara pemurah sidin, karena kita ketika menyebut daripada orang-orang soleh itu supaya kita bagaimana tidak selain daripada cinta tadi, kita bagaimana mengikuti walaupun cuma sedikit gitu. Mudah-mudahan kawa. Jadi bahari belajar nahu ya, apa, ada badal, ada ampat kalau badal ya, apa ada juz minal Qur'an atau wahid minal Qur'an, asal jangan badal ghalat ya. Amunnya kul minal kul itu khalifah. Nah, jadi itu mudah-mudahan kita ada diberikan oleh, mudah-mudahan kita tadi diberikan oleh Allah Ta'ala cinta kepada orang soleh, kemudian bisa mengikuti walaupun sedikit. Dengan demikian mudah-mudahan kita sebagaimana doa Nabi Yusuf, "Anta wali fid dunya tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Nah, jadi itu ujung daripada kita cinta kepada orang soleh itu, mudahan kita dikumpulkan nanti di akhirat dengan orang soleh. Nah, kemudian sedikit daripada ulun menyampaikan karamat daripada Abah Guru Sekumpul. Di waktu tahun 80 itu ulun pernah dijulungi sidin kitab, satu kitab tipis saja, simpani jadi kena suatu saat kan ada. Mudahan ikam ingat di sini kena terpakai di sini. Jadi tahun 88-an lah kurang lebih, di bawah sebelum pindah Sekumpul. Nah, kemudian pindah Sekumpul, wafat beliau. Setelah wafat itu 3 hari aja setelah sidin wafat itu, banyak orang, ada beberapa tuan guru yang mengkritik, mengadakan syirik. Artinya orang yang ziarah wafat, setelah sidin wafat itu orang ziarah itu mencium mesan sidin. Lalu hal orang mencium tadi dipadahkan nang di antara tuan guru. Jadi syirik artinya kalau laju bepender itu. Nah, alhamdulillah ulun ingat kitab yang diberi sidin tadi. Jadi kitab itu ngarannya I'lamun Nabil Bijawazi Taqbil, karangan Syekh Abdullah Al-Ghumri. Syekh Abdullah Al-Ghumri itu kawan daripada Syekh Yasin Al-Fadani. Di situ tertulis jelas. Jadi mencium mesan orang soleh itu cuma makruh. Kada dipadahakan jadi padahalnya syirik. Jadi akhirnya ulun ingat apa pesan sidin ini, dibari sidin kitab tadi, suatu saat kena sidin terpakai. Ingat itu, ulun lihat di jelas. Akhirnya musyawarah dengan yang tuan guru lain, nang muhibbin kepada sidin, dicetak, dibagi-bagi. Nah, itu di antara karamat sidin. Jadi yang akan datang itu disampaikan sidin. Nah, setelah wafat sidin, di antara karamat itu, ulun didatangi ada satu orang jenderal berbintang dua dari Jakarta. Jadi dari kepolisian, masih bertugas. Terakhir ulun sebulan yang lewat itu ada ditelepon. Jadi ada telepon-teleponan. Jadi waktu si datang ke Sekumpul setelah Abah Guru wafat. Setelah Abah Guru wafat di dalam masa pandemi Covid ini. Jadi kebetulan masih tugas, ditugaskan pas ke Banjarmasin, singgah ke Martapura, bilang wadah ulun, orangnya jenderal bintang dua di Jakarta. Nya satu lehteng dengan Kapolda yang sekarang, Pak Ridwan Kamil. Jadi di dalam cerita, waktu beelang itu bercerita, saya dulu waktu masih tugas menjadi Kapolres di Tenggarong, Kalimantan Timur. Saya pagi-pagi didatangin orang. Ini orang katanya dari Banjar, Martapura. Ya dah, saya terima. Itu datang, ketemu, nggak ada yang dibicarakan di sini. Cuman menjulung satu titipan seperti sapu tangan beisi, bungkus gitu nah. Cuman julung itunya, habis itu bulik. Nah, Setelah bulik, kemudian saya ditelepon oleh Bupati waktu itu, Pak Saukani Kaning. Saukani buat ditelepon ingin ketemuan. Setelah itu akhirnya saya bertemu di rumah Bupati Pak Saukani waktu itu. Waktu di ruangan Bupati Pak Saukani itu, saya melihat satu foto di ruangan itu. Lalu saya bertanya dengan Pak Bupati, "Ini siapa?" "Ini namanya Kiai saya. Ini namanya Guru Ijai." Jadi ujar Pak Jenderal, "Oh, ini barusan tadi nemuin saya di kantornya." Nah, jadi ujar Bupati, "Wah, masa?" katanya. Ya, Pak Saukani tadi. "Wah, benar," katanya. "Wah, kamu ini ngawur, ini mimpi atau apa?" "Enggak, benar, betul." "Memangnya kenapa?" katanya. "Ini sudah wafat 5 bulan yang lewat." "Wah, benar ya?" katanya. "Ya udah, saya nggak tahu itu." Akhirnya pulang ke kantor, dikumpul semua anggota, ditanyai satu persatu, "Ada nggak yang lihat tadi bahwa saya ada kedatangan tamu pagi-pagi sebelum jam kerja, jam 8 kurang lebih jam setengah 8?" Jadi semua anak buahnya tidak ada. Terus, "Lihat nggak kalau dia tadi parkirnya di sini, mobilnya Kijang warna hijau?" Ya, nggak ada. Wallahu a'lam apa itu, kada tahu. Cuma yang jelas sehingga Pak Jenderal tadi ada, artinya terhubung sehingga datang sekumpul ziarah itu di antara karang sidin setelah wafat. Apa itu? Wallahu a'lam, akal ya tahu. Tapi memang benar ada. Nah, itu di antara karena beliau setelah wafatnya itu. Jadi selanjutnya itu takun, "Pak Jenderal, itu kuenya atau kurma?" Di sini ada satu kurma. "Ada nggak lagi? Saya minta berkatnya." "Wah, habis," katanya. "Kalau begitu sapu tangannya aja ada nggak?" "Oh, nggak ada." Waktu itu yang mendampingi itu Wakapolres Banjar. "Wah, saya juga mau," katanya, "kalau ada." "Wah, sudah nggak ada lagi." Jadi itu di antara cerita keramat daripada Abah Guru setelah wafatnya. Kalau hendak menyebut, banyaklah keramat-keramat daripada Abah Guru. Cuman ala kadarnya ini disampaikan sedikit, kira-kira pian semuaan gin tahu aja kalau sudah lawan Abah Guru. Ya lah, jadi sekadar apa yang ada ulun alami itu aja yang ulun sampaikan. Nah, cuman ada yang perlu dikoreksi, Ustaz. Jadi di antara waktu beliau cuci darah itu, nah, itu perlu diketahui karena ulun membaca ada satu manakib daripada Abah Guru di situ menyebutkan, karena kurang mungkin informasi lah. Di situ menyebutkan bahwa Abah Guru cuci darah itu dibantu oleh Gubernur Barudi Arifin, Barudi Arifin. Sebenarnya begini ceritanya itu. Jadi waktu itu Barudi Arifin masih belum menjabat gubernur, masih menjabat Bupati Banjar. Kemudian masalah mesin cuci darah itu yang sidin itu di dua mesin yang dibeli oleh Bupati Banjar waktu itu, Barudi Arifin, dari dua itu satu murni duit sidin. Itu yang khusus dipakai untuk sidin. Jadi satu pun tidak ada memakai duit kas daerah. Kemudian yang satunya itu satu separuh duit sidin, separuh duit daerah. Maka dari itu sidin minta kepada Barudi Arifin waktu menjabat sebagai bupati, tolong digratiskan bagi tuan guru dan habaib yang ada sakit kalau cuci darah. Kalau tidak, separuhlah daripada biaya. Nah, itu cerita sedikit bagaimana sidin ikut merasakan bagaimana sakitnya orang sakit kada berduit pulang gitu kan. Jadi kan sudah sakit kada berduit pulang, cuci darah ini kan biayanya waktu itu larang. Adanya cuma di Rumah Sakit Ulin, cuma alhamdulillah dibantu oleh Rudi waktu itu bisa di rumah sakit di Martapura, cuci darah di situ. Tapi dari biaya beli mesin cuci darah itu duit sidin murni yang untuk sidin cuci darah, yang untuk dihibahkan ke rumah sakit Banjar itu separuh duit sidin, separuh duit daerah. Tapi dengan catatan kepada habaib dan tuan guru yang sakit cuci darahnya digratiskan. Yang lain daripada itu nilainya di apa jurang biayanya dimurahi lah daripada yang normalnya gitu. Itu di antara jua sebagian daripada pemurahnya sidin. Nah, mudah-mudahan dengan sedikit apa yang ulun sampaikan tentang daripada akhlaknya Abah Guru atau orang-orang soleh dan daripada sebagian karamatnya sidin, mudah-mudahan kita nantinya terhubung. Jadi setidaknya kita dibuahkan mahabbah li Rasulillah. Jadi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu, itu dengan anugerah Allah dan rahmatnya itulah kita gembira. Jadi kegembiraan itulah bukan daripada yang lain. La tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Jadi selain daripada anugerah dan rahmat Allah, janganlah kita gembira. Sekalipun banyak duit, kada apa-apa. Sedikit hibur. Jadi Abah Guru tu di antara doa sidin, aku jadi mendoakan anak-anakku sugih sidin, sugih dunia, sugih di akhirat. Nah, tergantung kita aja lagi, bila kita mengikuti sidin, insya Allah kabul doa sidin. Nah, alhamdulillah, sekiranya sampai di sini. Terima kasih, mohon maaf sebelumnya. Wa akhiru da'wana. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.